Aduh, ah, mau main futsal mana punya baju doang, sepatunya kagak, celananya kagak. Bagaimana kalau pada marahin ini? Bagaimana ini ya? Baju doang mana bisa gue main futsal? Masa pakai celana begini? Kan kagak mungkin. Ah, puyeng dah. Biarin dah, kali aja ada orang baik kasih nih sepatunya. Apa baik dah, gue pakai sepatunya juga. Sama celana. Udah, gue mulai nungguin, gue mau cuci dulu dah ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa bang? Nah ini gua mau main futsal, gua cuma punya baju doang. Sedih amat bang. Iya. Sepatu kagak, gablek. Ya ilo kan gua pakai celana begini main bola. Panjang apa bang bekola? Eh buset. Apa? Tahu malu emang. Lah emang zaman dulu gua kecil, hujan aja gua pakai kolor. Lah iya. Pakai pakai kolor juga gua lari-larian. Ya balik zaman dulu lah. Ini. Ini buat gua toko aja di rumah dah. Lihat dong, RBC. Apa itu artinya? RBC. Apa? Remaja Bugis Club. Oh, ini. Buset. Itu Lu kagak tahu ini nama? Tahu. Waduh. Bagaimana gua mau tahu? Menang juga kagak latihan doang. Buset, pialanya udah tinggi-tinggi banget, ada Iya. yang 2 meter. Hayalan. Ada itu nyata, itu mah beneran itu. Nyata banget itu. RBC bangga ini, bangga. Bangga banget, beneran. Enggak, iya. Bangga gua. Insya Allah juga bangga banget. Nanti jadi sana bang ada orang sini. Iya sih, tapi ini ngomong-ngomong celana, ada yang punya kagak sama baju? Lah, lu- Emang punyanya nih sepatu. Gua tanya baju dari mana? Lu punya orang lagi dijemur udah colong apa Lah, gimana? Nggak tahu sih ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Teh. Main. Oh, Teh. Bareng ngobrolin apaan sih ada? Ah, ini Teh lagi ngeributin gua sih sebenarnya. Nih gua mau main bola nih, yang Apa punya emangnya? baju. Hah? Celananya kagak. Ya lo kan gua pakai celana begini main bola. Ini monyong-monyong lu punya sepatu nggak? Monyong ngomong-ngomong. Ngomong. Monyong. Iya ngomong-ngomong. Gue bingung teh begini teh. Main bola, celana kagak, sepatu kagak. Ini apa topo ya kan di rumah ya? Lagian lu biasa main bekel, main sepatu, main bola. Heh, Hmm. lu belum pernah ngeliat gua main ya? Belum. Buset, emang gua belum pernah main, diturunin sih belum. Coba. Cuma pakai doang. Depan. Ya ini kan gua mau latihan kali aja ntar diturunin gua. Jangan-jangan celana boleh nyolong nih teh ini. Ini warga lu nggak bener nih urusannya nih. Lu kagak, Teh. Dari mana itu? Coba coba gue lihat. Coba investigasi coba. Lu lihat sidik jarinya. Eh, Teh. Ada nggak sidik jarinya? Ini RBC nama apaan ini? Remaja Bugis Club. Emang di situ remaja mana? Remaja masjid sih gua masih sebenarnya. Depan. Jadi begini sejarah. Nih begini nih gua ceritain, Ceritanya, Teh. ceritanya ini bola. Lu remaja mana? Gua remaja masjid nih. Jadi kan ada orang main, gua lewat lapangan. Nih udah kotor. Ya gua bawa aja. Jadi lu bukannya pemain bola? Ya bukan nih baru pengen main. Oh, saya ternyata begitu. Pengen banget gua ceritanya. masuk kemari nih, pengen banget. Ternyata sih begitu ceritanya. Iya. Ini celana gua, gua nyari bajunya. Baju lu. Buset. Nah, Ini celana ketahuan nih. Udah dapat udah. Udah, Iya, makasih ya. Udah dilerin sama lu. Udah dilerin. Nah kalau begini, Pantes deh, kagak modal. Ah. nah kalau begini gua main bola nih. Terus udah jalan jalan. Oh, lah sepatunya. Lalu lu main sepatu. Kagak punya. Bisa nyeker. Gimana ceritanya lu main bola? Kagak ngerti juga, kagak ngerti juga. Baju dikasih, celana dikasih. Gua ngopi dulu mendingan dah. Nih, gua kasih sepatu. Lah kapan kopi gua lu uyup? Iya, belum dibilang ya. Gua perintah nyuruh. Gua minum kopi juga. Lah, tamu apa pada kayak gini RT sama warganya? Kagak nyediain kopi, bagaimana ceritanya? Udah dateng kopi ke dia itu angin ke kopi. Lu mau gua bawain kopi? Mau. Mau? Kopi maur. Deketan ini, gua. Maur. Buyar. Buyar. RT, gigi teh lu kan sama Nih. RT. Bener ini gua dikasih. Jangan buka dulu. Iya. Ntar aja di dalam. Gua percaya sama lu. Lu kalau buka ini, ntar aja di dalam di kamar. Kamar kan gua mau main bola teh. Iya, ntar dulu. Gua di kamar. Udah jangan buka buka, sini. gua kagak percaya coba buka. Buka buka bang buka. Buka teh. Buset. Lah gua mau kerja teh. Gimana? Goblok RT-nya. Aduh, Bang, gua kasih sepatu bola pantofel. ini mah gua. Sepatu ngkong gua lupa. Ya salam. Gagal lagi aja. Gua mah, mak. Aduh. Kagak lagi aja gua main bola ini mah. Ya salam. What?